Швыщымта бзита, хвдуззабу абжьагӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Грушка амуниципал гӏаныршара йаланакӏуа апщкыткӏ йрылсуа афедерал амгӏва дырчӏаджьуа йалагатӏ. Бибаркт апны амажьгыт шӏыц тарчпитӏ. Алашара жвлара адкӏылара ашӏаква рхъвшара ргӏаджвыквцӏарала ужвыгьи йджьащахъваз щапӏыламгӏвайсракӏ акӏвдыршатӏ. Грушка муниципал гӏаныршара йаланакӏуа апщкыткӏ йрылсуа афедерал амгӏва швабыж йгврызгахатӏ. Ауи аща агъьчӏврала йчпачӏву хӏсюжет апны швапшы. Къазма пщкыткӏгьи Шалу йрылсуа афедерал мгӏваква рыура километр 20 гьнадзачвум. Амуниципал гӏаныршара йырхъархару амгӏваква 12 километракӏ йнадзитӏ. Уахьчӏвала акытквтаква йрылсуа амгӏваква раъа ащабзазагӏвчва швабыж ргвакъвнарпитӏ. Арат амшква амгӏваква рырчӏаджьрала анхараква акӏвшитӏ. Хвызчкӏвыни Малоабазински йрызбжьу атшчӏвара йадынхалитӏ. Анхараква унашва хъызцӏауа Черкесск йаныргӏалу «Автодор» ракӏвпӏ. Ауаса рчӏаджьраква зчпауа анхагӏвчва Адыгьа-Хӏабльа район йауапӏ. Бурзу шва швгӏайуаз йыжвбатӏ ужвы, швгӏамгӏвайсуаз накӏвымцӏкӏвала амгӏваква шаъу, йштырцу, амашаква шаъу. Вот ужвы октябрь месяц йалгитӏ, ужвы апхӏа хӏпны йнадза. Последний, каждый годгьи хӏпны последний йгӏарчпу амгӏваква. Абар ужвы ара апны щардамцӏуата йгӏайын амгӏва тшпква косилкадла йырххытӏ. Абар ужвы амгӏваква рчпитӏ хӏва, вот амшква йырзычпушма до конца, вот под вопрос уже. Ну, йамгӏвайситӏ йырчпауа, йшаъазлакӏгьи. Сквш щарда цӏуата рчӏаджьра ззыдрымгалыз амгӏваква раъаща швабыжта йгврыдзгахатӏ. Анхараква акӏвшитӏ, ауаса щарда цӏуата згвтара мхъйауа ауагӏа йгьазхъарцӏахуам кӏара зын рымгӏваква таразта йаквныргӏвута йырбушта. Араъа машинакӏ гьтахым ари ахкыткӏ рпны, сасызнгьи датшазынгьи зчарх бзымтшыз, змашина бзымтшыз йымдыруа дангӏаквххрагӏан амашина йымбуа дгӏайитӏ, дтапитӏ. Йгӏаджвыквыргитӏ, абари йгӏадзитӏ ауи аграница апны. Йацадырпахитӏ, Аухьул йбгъалхитӏ. Амаша ахъахь маша хъвынгылапӏ. Йгьаудзумщтӏ ауаса, ужвы апру время цивилизация аъапӏ, ари апш мгӏва машина ныжьта уандырла угьызныкъвушым. Шыуандырла угьызныкъвушым. Рчӏаджьраква акӏвзыршауа анхагӏвчва йшырхӏвауала, амгӏваква зымгӏва йрыдынхалра рмурадпӏ. Уахьчӏвала анхараква акӏвшитӏ, ауаса ауат рхачӏвы йалымгаскӏва акваква гӏаджвыквлырквын Грушка муниципал гӏаныршара йаланакӏуа акытква рымгӏваква йрылайхьхуш гьбергьыльым. Дара йыргвыгъуа акӏвпӏ оригинальный амгӏваква йрыму весапӏ. Например, абар Грушка хӏгылапӏ, дара рпны Грушкагьи цитӏ, Абаза-Хӏабльагьи йрылситӏ, Тӏапӏантагьи йрылситӏ, и Малоабазинскагьи йрылсква асфальтква гӏащтӏу вес рчпара атахъыпӏ. Арат апщкыткӏ рбзазагӏвчва йыртахъыпӏ рымгӏваква йрайшата, амашаквала йтшшӏамкӏва йырбарныс. Хӏуыжвгӏанчӏви тлахан ауи атахъыра йджьаущушта йгьаъам, йауа ухӏварыквын, ауи аща злагъьучӏвра атахъу агӏамальква зымгӏва аъапӏ. Темыр Альбина, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ахабар нашхыйа. Щхъахъынхӏвын мыз 17 адуней йхӏваджьтӏ зымгӏвагьи бзи йырбуз, ашӏаква швапхата йырзалуаз хӏахӏба гвыбзыгъа, Къарча-Черкес Республикала чӏахӏра хьзы нкъвызгуз артист, акъвабызч ъаза Аджьбакь Валерий Мухӏарби йпа. Дгӏвычӏвгӏвыс бзита, йажва дазцӏабыргта акӏвпӏ зымгӏвагьи дшырдырхуа Валерий. Хъацӏарата йылаз аъара йгвы йара ауаъара йпшкан. «Эльбрус» ансамбль апны дахӏвытӏ, ауи амщтахь йара ауаъа амузыка гвып унашва хъицӏатӏ. Ашвахӏвагӏвчва «Нарт» дрылата уарад йхӏватӏ. Ансамбль «Меркурий» агӏаныршагӏвчва дрылан, йара ауаъа амузыка гвып дахъадан. Абар ауи дшгӏайгвалашвахуа йыгӏвза, ансамбль «Эльбрус» сквш щарда йахъагылаз ашвахӏвагӏв Хвби Хусей. Я потерял своего старшего брата, друга, наставника, можно так сказать. Человек, который за свою работу, за то, что он делал, не жалел ни себя, ни других. Но обидно, когда такие люди уходят. Это великий был человек, который своим трудом, своим настырством добивался всего. И за эту культуру везде и всегда, где бы он ни выступал, где бы он ни играл, где бы он ни танцевал, он говорил всегда своё слово. Я его знаю с 79-го года. Вот здесь, в Кубине, в этом селе, когда мы приехали к его матери, мать его назвала меня своим сыном за то, что мы с ним так дружили. Он был человек прямой, он, если надо что-то сказать, он говорил в лицо. Никогда он никого не боялся. Просто очень жаль, что слишком рано он ушёл. Адзынла адгьылрхарыжьыгӏвчва швабыжта уыс рщардапӏ. Асквш ауарла йызынхалыз атшыгӏвра гӏацӏаргахитӏ. Малоабазинск апны арат амшква асемчкӏа ацӏагахрала анхараква акӏвшитӏ. Швапшы ауи йазынарху асюжет. Малоабазинск абзазагӏв Гвана Раби йрынхауа адгьыл 10 гектаркӏ йнадзитӏ. Ужвы ари асахӏат ауи йтшыгӏвра архъа йгӏаквигахитӏ. Сынчӏва Раби дыздынхалу асемчкӏапӏ. Ауи йашвхӏаусыгӏвугьи ари акӏвпӏ. Адгьыл ансисквша йара гӏайыра квпшыракӏ лауцӏа йгьауам. Севооборот учпара атахъыпӏ. Йупсахлара атахъыпӏ акультураква. Ну, нартыхвгьи постоянно гьузылацӏум, гвадзугӏацата. Адгьыл тӏакӏвгьи тшаурыпщуамца упсахуамца. Зерновой, колосовой лауцӏитӏ. Ауасамца йупсахитӏ. Бывает, фачыгӏв йанлахӏцауагьи. Анартыхв шадынхалуа апш адынхалитӏ ауигьи. Ужвы апхъа семчкӏа хъвшвгьи гьакврымчӏвузтӏ, ужвы хъвшвы хъа гьаквучӏвитӏ. Рыцӏа-рыцӏа ахимия рыцӏа йщардахитӏ ужвы. Адгьыл рыцӏа абурьян ащцата акӏвма, йгьгӏахӏгвынгӏвуам. Хъвшвы аквымчӏвуата йгьузыгӏарихуам ужвы кӏара. Гвана Раби йшихӏвауала, Къазма йаланакӏуа акытква рбзазагӏвчва адгьыл рхарджьри арахв рхӏари йрыдынхалитӏ акӏвымкӏва, датша нхартата тшыздыркӏылуаш гьрымам. Йауа ухӏварыквын, араъа заводгьи фабрикагьи закӏгьи гьынхум. Ауи йгӏалцӏла жвгьи шӏагьи дасу радгьылква дрынхахитӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ, йаназаману анхараква зымгӏва хъйарыквын, апсабара аща гвахъвухарквын Къазма радгьылква йанакӏвызлакӏгьи тшыгӏвра бажв шгӏаквыргауа. Уама гӏащузтын вес ацапшхитӏ. Тӏакӏв йгӏахьшваквауа рчӏвква рыцӏа, может, тӏакӏв рыцӏа йдынахарныс, но Къазма йынсыгьи йангьи урожайква гьгымхам. Адгьылква бажвпӏ. Адгьылква бажвпӏ, адгьылква рыхъаз акӏвпӏ рыла йызгӏаталхкваз акытква. Йанрыцхӏадзугьи вес рацкӏыс йбзихитӏ. Асквш намудзауагьи Къазма вес арчуштӏ. Адгьылрхарджьыгӏвчва сынчӏва ртшыгӏвра бажвхатӏ. Асемчкӏа рыцӏа ймачӏу гектаркӏ апны 25 центнеркӏ гӏаквцӏитӏ. Рыцӏа атшыгӏвра антӏахсахаз асквшква рагӏан 10, 11, 15 центнер акӏвын гектаркӏ йгӏаквыргарныс йрылшуз. Сынчӏва атшыгӏвра йазырырхушыз апсабара гӏаншараква рыцӏа ймачӏын. Зджьара гъгӏастӏ, зджьара дзы щардачвахатӏ, ауаса йшалакӏу йгӏауахвырквын апсабара аъаща атшыгӏвра йасабапхушта акӏвын йшаъаз. Архъа йгӏаквыргауа сынчӏва хъара йрымгауата йыртирнысгьи рылшитӏ. Ужвы хӏчкӏвынра Ураковская дгӏахъыртӏыхтӏ хӏчкӏвынчва. Абаза чкӏвынчваква хъвыжв ду йауапӏ. Завод пункт аурыщтхтӏ, сушилка йхъагьи дыргылын. Ауаъа сдавать рчпитӏ, армавир гӏагитӏ. Ну, тӏакӏв йхъарахаквун, а ужвы араъа Ураковская хӏайгвыргъьитӏ йгӏахъыртӏыхыз ахъаз. Сынчӏва семчкӏа злартиуа ахв адгьылрхарджьыгӏвчва рыразитӏ. Кьылкӏ сом 32-и 41 копейкакӏли йпшцӏырщтитӏ. Цӏыпх асемчкӏа аныртиуаз рыцӏа йлъапӏадзата йызланарахвуаз сом 21 акӏын. Ацӏагахрала анхараква злакӏвдыршауа атехника акыт ачкӏвынчва йырчӏвыпӏ, дасу йымула тшаладырдзитӏ. Ачкӏвынчва азджьакӏ машинаква рхвгӏатӏ, азджьакӏ комбайнаква рхвгӏатӏ, азджьакӏ тракторква. Угвынгӏвамца уацынхитӏ, тшаквыршвитӏ. Угвы гьгӏаныцӏуам, ухъазы вес уымата йгьузыкӏуам, техника обработа. Обслуживать учпаныс чвгьата йтлапӏапӏ. Каждыйгьи техника рымапӏта. КамАЗ зыму йымапӏ, комбайна зыму йымапӏ, тракторква зыму йымапӏта. Хӏагвынгӏвамца ауаса йацахӏчпитӏ. Азаджв-азаджв хӏайцхърагӏитӏ. Асемчкӏа цӏагахрала анхараква акӏвдыршарыквын адгьылрхарджьыгӏвчва архъа нартыхв гӏаквыргауа йалагуштӏ. Тимур Альбина, Чгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швахӏрайгвитӏ. Ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 23 по 26 октября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Внимание, внимание! С 20 по 22 октября в Черкесске в Центре развития предпринимательства состоится выставка-продажа от фирмы «Твоё пальто». Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 23 по 26 октября в Центре развития предпринимательства. Обновленный ассортимент норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. Хвдуззаба, абджагӏвчва! Сентябрь азакӏ уалагата агазетква рмачвацӏацӏара акӏвшитӏ. Ауыс лкӏгӏарата йаму рыцӏа хӏабалырдырырныс дгӏахӏрайгватӏ хӏстудия агазет «Абазашта» аредактор хъада Къвыл Фардаус. Быщымта бзита, Фардаус. Рахӏагьи бзита, Заур. Фардаус, йанбалгауа уара агазет амачвацӏацӏара йгьи йшвчпауа ачӏвыйа апхьагӏвчва йшгӏахьымшвуш ауысла? Ансисквша сентябрь азакӏ уалагата йащтагӏайуа асквш ахъазла мачвацӏацӏара джвыквылитӏ. Сентябрь азакӏ хӏалагазтынгьи, мачвацӏацӏара аналгуш декабрь 20-дза заман хӏымазтынгьи, хӏа рыцӏа ласыта уагӏа мачвацӏарцӏарныс хӏтахъыта йапшым амальква гӏахӏрысабапитӏ. Ари щарда мцӏуата октябрь 4 угӏалагата 15-дза апочта хӏрыцынхауата Россия шабгула Всероссийская декада подписки акӏвшатӏ. Ауи 10 мшкӏ руацӏа агазет ахв агалагьи рыцӏа йпудта, урышвра 30% рхӏвазтӏхӏва, хӏара йшцазла 30% айхӏагьи йнадыркъвын, ари 10 мшкӏ руацӏа 415 мачвацӏарцӏатӏ. Швабыжта хӏайгвыргъьитӏ ауи ззырчпаз, апочтальонква, рыцӏа йахӏбачву, акытква рпны хъахӏарата йаъу йудыритӏ. Ауат рыцӏа йгӏарыламхуата мачвацӏарцӏарныс ахъазла акӏвпӏ. Йахъвума ауи йалдырдзаз? Йалдырдзгӏаз амкъвакӏва сомшвкӏ айхӏа налдзгӏарагӏан, сомшвкӏ ужвы хӏзаман хчапӏ, йанакӏвызлакӏгьи хчан, сомшвкӏ чӏахъвата йгӏатныцӏуашгьи упхьадза угӏацарыгьи ауигьи бзидздзапӏ, саби щарда утгӏачва рыхъазла. Агазетгьи гьгӏахьшвум, рбугӏвчагьи гьгӏалахуам. Сквшгӏадзапхьадза «Абазашта» газет йанакӏвызлакӏгьи апхъагылара аман процентла уахвазтын мачвацӏазцӏаквауа. Уахьчӏвалагьи ауи акӏвма йшаъу? Ауагӏа хъапхьадзара йгӏаквухырквын, хъададаракӏ гьаламкӏва йсхӏвапӏ, зымгӏва хӏрапхъапӏ. Хъгӏвылагӏара йгӏанарбаз апхьадзараква йгӏарыквухырквын, уахьчӏвала мачвацӏазцӏаз ауат агӏвба нашӏурпшрагӏан хӏреспубликала йаъу ахвгӏвахъакӏ рпынгьи хӏа абазаква апхъагылара хӏымапӏ. Запш кытйа абазаква гӏауахырквын рыцӏа бзита йацӏазцӏауа? Акытква мачвацӏацӏара анджвыквылрагӏан агазет апны йубитӏ, номер йпхьадза кытквала мачвацӏацӏара шакӏвшауа гӏанхӏцӏитӏ. Ауи згӏанхӏцӏауа кыткӏ хӏыртшхъварныс, кыткӏ мачӏкӏ йхӏырджьарныс ахъазла гьакӏвым. Дара акытква ауи анырбарагӏан рыцӏа джьгарта мачвацӏацӏара йалалитӏ. Ансисквша ауи анкъвакъвракӏ рылата Къвбинищти Гвыми мачвацӏарцӏитӏ. Закӏ гӏвба хӏагӏврымгарыгьи йанкъвакъвитӏ апочтальонква швабыж арса йырцӏабыргдзата. Акытквала йгӏауахвырквын, зпхьадзарала йту щти зарапшцӏата йаъу акытква гӏауахвырквын мачвацӏазцӏази, ауи анализ хӏчпатӏ, архъвыхраква акӏвхӏыршан, зымгӏва рапхъа Къарапагва гылапӏ. Кыт хвыцызтынгьи Къарапагва пшцӏата йаъу швкӏи бжакӏи хӏанамдзарыгьи, уагӏата йбзазауа мачва шацӏарцӏаз гӏауахвырквын, 65 йайхӏапӏ процент мачвацӏазцӏаз. Акъарапагва ансисквша ауаса тшдырра гӏадырбитӏ, руагӏахъа тшдырра гӏадырбитӏ, рпатриотизм гӏадырбитӏта швабыжта хӏырзыразпӏ. Акъарапагваква ракӏвымкӏвагьи ахъвыжвквагьи гӏалукӏгӏушта йаъапӏ. Дара ауахь йрадзауа акӏвымкӏвагьи редакция апны йнарахвуатагьи сквшквакӏ йацӏахӏцӏатӏ ауаса. Хӏгазет амачвацӏацӏара гӏвквпшыракӏ амапӏ. Апочтала йацӏарцӏауата арунагӏва йырзыргауа йгьи араъа редакция йгӏайуата йгӏарахвхуа, анхартаква редакция гӏамиуата анхартаква щардата мачва нацӏарцӏарагӏан, 20-гӏвыкӏ райхӏа нацӏарцӏарагӏан хӏара хӏмашинала амчыбыжь гӏван йгӏацӏцӏита йара амчыбыжь гӏван йырзыргахитӏ. Ахъвыжвква ауыгьи зны йгӏадрысабапӏтӏ, ауаса азаман йшгӏанарбазла рунагӏва йанрызцауа рыцӏа йгӏалырхитӏ. Ахъвыжвквагьи 50 проценткӏ йнадзитӏ акыт пшцӏата йаъу йгӏаквухырквын мачвацӏазцӏаз. Ауи процентла, арахь араса уахвырквын рыцӏа щарда ацӏазцӏауада акытква, Псдыркъва кыт ракӏвзапӏ? Акытква шӏурпшуа уалагарыквын, Псыжв кыт рахӏа йдупӏ, ауи гӏалцӏла ауи Псыжв абзазагӏвчва адарыкъва квтква рцӏа щарда гӏацӏыргӏвитӏ ухӏва ауаштӏ. Ауаса Псыжв кыт апны апшцӏаква 2000 йайхӏапӏ. Агазет гӏацӏызгӏвуа 270-кӏи ракӏвпӏ. Ауаса уанапшыхра 10%-кӏ ахӏа гьнадзум ауи. Мачӏпӏ. 10%-кӏ ахӏа гьнадзум. Ауи ауаъа йалапӏ Псыжв йаныргӏалу нхарали социальна тшауацӏыхрали Абаза район аквта агӏвапхьартакӏ, агӏвсабигӏзартакӏ, ауат ауи йшсхӏваз апшта льгота мальла йгӏацӏыргӏвгӏитӏта мчыбжьыкӏ апны гӏван хӏынхагӏвчва йырзыргахитӏ. Абар уахьчӏвала интернет йахънахитӏ зымгӏвагьи. Ауи интернет йахънамхдзара ахъазла амальта гӏашврысабапуайа агазет йшапхьуш ауагӏа? Агазет рцӏа бзи збауа ахӏбачви йщчи аквтанайра аъапӏ. Ашӏаквагьи агазет йгӏанылуа рдырра ахъазла, рыбызшва йачвыхъымхара ахъазла, агазет шхӏыму рхъмаштылра ахъазла анкъвакъвраквакӏгьи гӏакӏвхӏыршутӏ. Ауаса рцӏа йхъадата йызпхьадзауа хӏгазет Инстаграм апны напагьи хӏымапӏ, ауаъагьи йтахӏцӏитӏ, интернет апынгьи йазалху сайт хӏымапӏта, агазет зтшанигӏацӏцӏыз уалагата, ахъа уалагата ацӏыхъва хӏсайт йтапӏ, ашӏаквагьи ауи рцӏа майрата йзапхьитӏ. Агазет агӏвнаква йрызцауа-щти, интернет йталта йапхьаквауа йашӏурпшырквын йшпабу рыцӏа? Зунагӏва йзадзауа галагьи рцӏа йщардапӏ, йгьи ауи хӏайгвыргъьитӏ. Фардус, абар йгӏасахвпӏта, са йгьсакӏвым, ауаса йхъвыцуа акӏвпӏ йшаъу, адуней шабгу гӏауахвырквын, «Абазашта» газет ауи шва швакӏвпӏ йгӏацӏызщтуа, ауи закӏы акӏвпӏ йхӏыму. Ауи хвыта йаму бара бгвтараква мачӏкӏ йгӏабхӏварныс стахъын. Хӏгазет хӏымазтын, хӏгазет йанхуш хӏымазтын, хӏыбызшва апхьарта апны акӏвызтынгьи, асабигӏзарта акӏвызтынгьи, хӏыбызшва дырдыруата хӏсабиква йрыдынхалуазтын, хӏыбызшвала журнал гӏацӏцӏуазтын, гӏвыра хӏымазтын, хӏуагӏахъагьи хӏымазлуштӏ. Ауи агӏвыра ныдзра агӏан акӏвпӏ ауагӏахъагьи зтипхьадзанауаш. Ахъаз йчважвауа са сабазапӏ зхӏвауа дзампхьузтын, дзымгӏвуазтын, ауи сыздырам, ужвы рахӏа йбаргвдзата йаъу китай бызшвагьи хъагьи ддырдыритӏ. Йызтахъу йзырдыритӏ, йызтахъу дзапхьитӏ, йызтахъу дзампхьаргьи, ахъаз ахъагӏвацаква хӏадрымпхьаргьи, асурат дапшра ахъазлагьи газет гӏацӏгӏвгӏвитӏ, дабазадзата тшазпхьадзауа. Ари ужвы арт амшква ахъгӏвгӏвара акӏвшитӏта, зымгӏвагьи интернет апынгьи йтахӏцӏитӏ, Инстаграм апынгьи хӏтахӏцӏитӏ, ахъгӏвгӏвара ацӏакӏвшауа руагӏахъара шгӏадырбуш, абызшва рдыруазтынгьи йрымдыруазтынгьи руагӏахъара шыргӏвуаш. Ауаса ауи ахъгӏвгӏвара датшагьи закӏы хӏазнабжьара атахъыпӏ. Хӏыбызшва гӏадырра шатахъу, хӏсабиква абазала хӏрачважвара хӏшатахъу. Ауи ахъазла амачва ацӏацӏара магӏын ду амапӏ, агазет унагӏвапхьадза йанашылра магӏын ду амапӏ. Агазет мачва ацӏахӏцӏапхьадзагьи ансисквша цхърагӏагӏвта йгьакӏвшум ауи. Цхърагӏагӏвын схӏварагӏан Заур уахча гӏахвта арахь ари газет йзацӏацӏа хӏва, ауи амаль аредакция йынхауа аджвгьи хӏгьадгылуам. Хӏа хӏыздгылуа анхауа гвып, уызлу гвып, унашва зхъуцӏауа гвып рынхагӏвчва рпны нхаша ангӏаргуаш атшын гӏахӏахӏвта, хӏжурналист днайуашта мачва ацӏацӏаракӏ йыршуштӏ, ашвкӏ шабгу йнашвадзуштӏ. Ауи апш цхърагӏара хӏызрадзауа уагӏа щардагӏвыпӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, руагӏахъа тшдырра гӏадырбитӏ, руагӏа бзи шырбауа, абызшва хчара йшазгылу гӏадырбитӏ. Ауи апшта рыхьыз гӏасхӏвара стахъыпӏ Абаза район администрация. Арайон администрация ахъвшараква йынхауа зымгӏва дзачӏвызлакӏгьи апхьартаз, сабигӏзартаз, йара администрация ахъвшараква ракӏвызтын зымгӏва мачва ацӏырцӏитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи унашва зхъырцӏауа гвыпква рпны РТИ завод, профилакторий «Солнечный» айъазагӏв хъада Хвы Назаудин, Псыж поликлиника знапӏыцӏу Аюбова Татьяна, апхьартаква зымгӏва рдиректорква щти ауаъа апны йазалху рыпхьагӏвчва хӏымапӏ. Ауат зымгӏва ргвы адкӏылата, хӏадмыргӏапсауата амачва ацӏацӏаракӏ дыршитӏ, йгӏахӏыцӏагылитӏ. Кавказ продукт арса йаныргӏалта йырчпитӏта ауи льготная подписка зырхӏвауа, альтернативная подписка зырхӏвауа апш абарауаса йырзыгӏгахитӏ. Хӏаракьачпагӏв Рамазан Ауес дудыритӏ, йара абарауаса йъахӏыльчвагьи акытла йызлъамыкӏьуа ахӏбачвагьи ауаса мачва рзацӏайцӏитӏ. Хвысквшакӏ руацӏа хӏахвпӏта, агазет амачва ацӏацӏара рцӏа тӏахсама, йшпаъу, рцӏа бзихама? Агазет амачва ацӏацӏара мачӏкӏ йалдзгӏитӏ. Ауаса амачва ацӏацӏара гымхатӏ гьсзыхӏвушым. Ауи йзалдзгӏауагьи швхӏаусыгӏв амапӏ. Ари азгӏва гӏаджвыквылызгьи, азгӏва гӏаджвыквымлызкӏвагьи ахӏбачва рцӏа ймачӏхитӏ. Цӏыпх щти сынчӏви ашӏурпшрыквын 30 акӏвпӏ йзлалцӏгӏаз. 30 ауи йгьпхьадзара дуум, арахь арат ауагӏахъаква йгӏарыквухырквын йгьалымцӏгӏатӏ хӏва ауаштӏ. Дасу йхъа уыс йбахитӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Фырдоус, маму бымхӏвауата хӏызгӏайыз, хӏазцӏгӏараква джьауап гӏарыбтыз. Апшыгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ уахьчӏва дхӏысасын агазет «Абазашта» аредактор хъада Къвыл Фырдоус. Йацӏыхъвахауа асквшква гӏауахвырквын Абаза район ауацӏа псахра щарда ншитӏ. Ауи апшта Бибаркт апынгьи мажгыт шӏыц руыхуа йалагатӏ. Йтагылу амажгыт асквш 1245-хауа агӏан акӏвпӏ йантарчпа, йажвыпӏ. Уахьчӏвала амажгыт шӏыц ауыхварала анхараква ацӏыхъвадза йгьырзынардзахуам. Ауи ауысла акыт айфанд ауагӏа тшырзнайырхитӏ. Саламун алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Аллахӏ йду, зуагӏа хайырта йбзазуш Аллахӏ хӏрыуашвтӏ зымгӏвагьи Аллахӏ. Са йстахъыз ауи акӏвпӏ. Анспонсорква срыхӏвитӏ, ари тӏакӏв нахӏшвырдзах амаджгыт. Уже хӏалгитӏ, шукр альхӏамдулиллахӏ. Ауагӏа зынгьи йгӏахӏцхърагӏазтынгьи, датша аджвыргӏв гӏахӏцхърагӏазтынгьи, бар хӏалгитӏ. Йгӏанхаз мечпӏ, ари тӏакӏв нахӏшвырдзах йауашызтын. Йхӏтахъыху акӏвпӏ, ара тротуарная плитка щтахӏцӏуштӏ. Уадыргӏвана ауацӏа штукатурка хӏгӏасуаштӏ, ахъахь акупол хӏчпуштӏ, благоустройство закӏ хӏчпахра атахъыпӏ ара. Азабор хӏчпара атахъыпӏ, агаз подводить хӏчпара атахъыпӏ, агазгьи уже ахщагьи рахӏтхьатӏ, теплопроектгьи ахща рахӏтхьатӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йара апроект ацызгьи ахща рахӏтхьатӏ, ауат зымгӏва хӏчпахьатӏ, йгӏанхахыз абуи ауацӏа чпара, ари аблагоустройство апахь ауат чпарахраква, забор чпахра атахъыпӏ и навес чпахра атахъыпӏ. Ауат гӏанхахтӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ачкӏвынчваквагьи хӏгӏадыргвыгъатӏ, аджвгьи маму гьхӏзимхӏватӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏгӏадыргвыгъатӏ. Тӏакӏв йгӏалдырласырквын хӏаргьи йхӏчпуш гӏадыруашын, рыцӏа ласы хӏалгушын. Аллахӏ йду, Аллахӏ дгӏацхърагӏитӏ, абар, шукр альхӏамдулиллахӏ. Атдзы, Аллахӏ йтдзы зчпу араъа, Аллахӏ йтдзы зчпу адуней апны, Аллахӏ ахрат атшын, аджьанат апны атдзы йзычпахуашта, ауи акӏвпӏ Акъвыръан йшанахӏвауа. Аллахӏ зпсапа щардахуш зымгӏвагьи Аллахӏ хӏрыуашвтӏ, Аллахӏ. Йгӏахӏцхърагӏуа зымгӏвагьи рыхьызквагьи гӏашӏыспхьадзум, шукр альхӏамдулиллахӏ, йгӏахӏцхърагӏитӏ йахьчӏвищтарагьи. Йгӏахӏцхърагӏуа зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, баракат бусын. Аллахӏ рынасып хъахьычӏв зымгӏвагьи Аллахӏ. Йгӏарыдахӏвуаш, йгӏарылахӏуш миллионта йгӏарылахӏуата, йрылдзгӏуш мачӏта Аллахӏ ргвы йырчвагӏатӏ адуней. Албыргӏан райфанд йажваква йрыцикӏитӏ абазаква рахӏбачва совет аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Меремкъвыл Джьумладин. Абар амаджгыт харзыната йдыргылтӏ, акаркас щарда йгьамкӏытӏ, ауагӏа йаларпсазла, ауагӏа ркъарула ласдза йгӏащаквдыргылын, ужвы ауацӏаква нардзахра атахъыпӏ. Ауат гьхӏзынардзумта, цхърагӏара ужвыгьи райдзара атахъыпӏ. Абар айфанд йчпуш зымгӏва йхуштӏ, ацӏыхъва дтагылапӏ. Ауи ахъазла ахӏбачва рсовет аписьмоква гӏарзыгӏгӏвын, закӏы зхъвдаквыцӏуа, закӏы зчпауа предпринимательзтынгьи датша нхарта зму йырзыгӏгӏвквун аписьмоква рзыхӏщтитӏ. Аджвгьи момо гьйымхӏватӏ, зымгӏвагьи гӏарцхърагӏарныс йадгылын. Ауи ахъазла хӏрайгвгъитӏ зымгӏвадзугьи бзила, бзирала. Йыззыгӏамгӏвызгьи хъвдаквыщта зму зымгӏвагьи йацхърагӏауаштӏ. Акыт айфанд гӏайыдзхъагыларквын, ауи апны ареквизитквагьи хъагьи ауи йымапӏ, цхърагӏара зтахъу. Къарула йацхърагӏаргьи ауаштӏ, материалла йацхърагӏаргьи ауаштӏ. Хӏгвыгъитӏ ари Аллахӏ бзи йгӏайбаз ауыс уыжвласыла цӏхъва шайауаш. Лей Зауыр, Даур Фатима, Уырым Исльам, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза-Хӏабльа кыт апны асабиква рзгӏвадара дрыбагъьарныс йгьи аспорт гӏатгараква йырзычӏвархъарныс лшара гӏарызтуаш атшыбжьараква акӏвдыршуш спортзал рзадыргалитӏ. Абаза-Хӏабльа абзазагӏвчва апхъала клубта йаъаз уасысквш щарда цӏуата йамцӏпӏлауа йгылаз атдзы апны асабиква рыхъазла спортзал андыргӏалырныс мурадта йыркӏытӏ, хысквша цӏитӏта арчӏаджьра нхараква акӏвшитӏ. Йчпачӏву зымгӏва дара ркъарула йдырхъйитӏ, дасу йымуа атшы таларцӏумца йатахъкву рхвгӏитӏ. Абзазагӏвчва ркъару заджвыкӏла ари апш анхараква акӏвыршырныс йгьмайрам, ауи йгӏалцӏла анхараква заманауырала йакӏвшитӏ. Хӏацӏагылын бзита хӏалаган йхӏрынхатӏ. Йыжвбатӏ, пшдзачкӏвынта йхӏчпатӏ. Акыт уагӏа ркъару апӏ йалу, асабичва рабачваква гӏайуамцара, хӏацацхърагӏуамца абауатква хӏчпатӏ. Йара ужвыгьи хӏгьалымгастӏ, йучпуш щардапӏ, цхърагӏагӏв зджьарала йхӏымазарквын рыцӏагьи йбзихушын. Ара йара дына узаконить гьчпам ари, ауи ачпара ахъла ацӏыхъва хӏтагылын йхӏчпуштӏ рхӏван. Ара хӏглавина йахвнысгьи ауа Ашкол йанауахвныс йгьыруам. Ари ауан хӏа хӏазхъвыцпӏта зджьакӏвата йанхӏыргӏалпӏ рхӏван абауаса хӏалаган хӏангӏадыргвыгъ асхъан хӏанхауа хӏджвыквылтӏ. Аспортзал арчӏаджьра йшалымгазгьи гӏашӏанамкӏуата асабиква ансимшы йгӏайитӏ, хвитта абакӏра тшазырбжьитӏ. Машалахӏтагьи йгӏайитӏ, аса хӏвапсагӏвапӏ уаннашыра асхъан атобарква ангӏамуз хӏзгӏаджвылымцӏхуа до конца хӏыгӏвначӏва хӏырпшитӏ 2-3 сахӏат. Ани ачкӏвынтагьи йырбжитӏ, атренер хӏизыразпӏ, хъацӏагӏвыранпӏ, днархъапӏ. Абауапӏ йшаъу, йауаштӏ, асабиква хӏырзыразпӏ. Йубитӏ йгӏарылцӏквуш, хъацӏара зылакву. Хӏайгвыгъитӏ, заджв дхӏымазара атахъыпӏ, йадына Къазма чемпионгьи дхӏымазара атахъыпӏ, багъьата зджьакӏ хӏымазара атахъыпӏ асабиква. Абауапӏ йшаъу. Йгвлахӏарапӏ згвы цхӏауа, асабиква йрызхъвыцуа ауагӏа акыт йшту. Ауаса ауат ркъару заджвыкӏла йырчпауа ужвыгьи тлахана ауыра йакӏвшалырныс ауаштӏ. Ари аквпсахра атахъыпӏ, ашӏахъа хӏаша гӏаквчвара атахъыпӏ, йыкъвыздыр аплиткаква тацӏара атахъыпӏ, Зеленстрой уадынхалара атахъыпӏ, ари учпуш щардапӏ ужвыгьи. Ари аквхӏваца дына 1,5 миллиона кӏагуштӏ. Отопление ацӏыхъва хӏтагылын, агаз ачвыхъаратӏ, светгьи кӏылгӏагатӏ, асветгьи ахв ашвара баргвыпӏ, йгьхӏзаныргӏалуам. Абауапӏ хӏуыс зквну. Аллахӏ дизыразхатӏ, Абазинский район рглава матквагьи йахагьи гӏахӏитӏ, ауат йахагьи пшдзачкӏвынта йщтӏахӏцӏатӏ. Йаъапӏ йгӏахӏцхърагӏаквауа, агородскойква тӏакӏв зымакву, ауат бзита йгӏахӏцхърагӏитӏ, кӏара гӏахӏыртитӏ. Ауи асоценка йкӏыпӏ атренажерква зымгӏва ауат ачкӏвынчва город йтакву ракӏвпӏ йхӏзызхуаз, Ставрополь йауазтынгьи, Черкесск йауазтынгьи. Абауаса пшдзачкӏвынта йгӏахӏцхърагӏитӏ. Уара, уара гӏвацала кӏара гьауам. Ари ужвы хӏа хӏгвыгъуапӏ, ауи ащтахьла ужвыгьи пристройкаквакӏ хӏчпата азал хӏырдууаштӏ, ауагӏа щардапӏ, араъа хӏгьыгӏвнашвум. Вот ауи апристройка йхӏчпуз йгӏахӏцхърагӏазаргьи хӏайгвыргъьушын. Змурадква пшдзу абаза хӏабльа абзазагӏвчва йайгвыгъитӏ йгӏаджвыквырцӏаз ауыс ацӏыхъва йнадырдзырныс йгӏарцхърагӏуш дгӏаншушта. Тимур Альбина, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз асабша Алашара жвлара адкӏылара апны йгӏаныршу ашӏаква рхъвшара ргӏаджвыквцӏарала ужвыгьи йджьащахъваз щапӏаламгӏвайсракӏ акӏвшатӏ. Ари азын амгӏвайсра йалаз ачкӏвынчви ахӏвсси Архыз шӏыпӏаква йгӏацӏанакӏуа Дукинский хӏва йзыхьзу агвалква рпныдза йцатӏ. Ащапӏламгӏвайсра йгӏалалуа чкӏвынргӏа рпхьадзара йалахӏауа акӏвымкӏва зынгьи йгьалдзуам. Архыдз апшдзара рылархӏварныс, ртшпсщара мшы апсабара апны йыргарныс асабша ащымта дугьи хвыцгьи шалаз 40 райхӏа тшазыркӏкӏытӏ. Ачкӏвынчви ахӏвсси ари азын Дукинский хӏва йазпхьауа агвалквадза йцарныс мурад рчпатӏ. Ауат йгӏамардуш мгӏвата йырпыраз гьмачӏмызтӏ, ауаса чкӏвыныргӏа агӏвагвана ахӏахьараква йрызхъвыцырныс йгьахамдзузтӏ. Аджв-аджв йабадыруа, йапшым ахабар джьащахъваква мырдауа, рнашхква щтӏыхта апхъала йчӏвырхъун. Сара йапхъахауата ари апш амгӏвайса сгӏарылалитӏ Алашара йырчпата, швабыжта йсгвапхатӏ, йара ужвыгьи хӏапхъагьи сгӏайуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Ари йапш мгӏвайсраква, ари йапш мероприятияква абазауагӏа чвгьата хӏацӏнадыргылитӏ. Адзын суратыгӏв бергьылькӏ йапшта ашвыга зигӏваквала йшвыз апсабара уылапш хънамхышта йгьаъам. Архыдз апны ари апшдзара гӏванлагьи рахӏа ухънакъьалитӏ. Ажвгӏванд чӏахв, ахӏауа цкьа, хьапщымкӏва йуымдыруа ацӏлаква, абыхъв хӏгӏаква. Йагъьи ари сурат? Ащапӏламгӏвайсра йгӏалалыз ауагӏа йакӏвзыршуз адуней апшдзара йахъазымкӏва абазаква хӏтурых йапщылата шӏыцра щардагьи рхъахъазла йгӏахъыртӏытӏ. Алашара Аллахӏ дырзыразхатӏ. Абараса хӏгӏардатӏ, хӏапхъанчӏвиква йгӏабзазуз хӏдырбатӏ, хабар, турых щарда йгӏахӏархӏвтӏ, дугьи хвыцгьи хӏыла йдырпшытӏ. Ужвы йакӏвхӏыршаз амгӏвайсра 45 йгӏалалтӏ. Швабыжта йыргвапхатӏ, ужвыгӏандзаракӏгьи йгӏаргӏвитӏ, ргвапхараква йгӏахӏархӏвитӏ. Ужвы йгӏайуа хӏапхъа амгӏвайсрагьи шгӏалалуаш йырхӏвитӏ. Ари асквш ащапӏламгӏвайсраква уахӏата йгьакӏвдыршахуашым, ауаса адгалагӏвчва йшыргвыгъула, йгӏайуа асквш амгӏвайсраква шӏыцраквакӏ гӏалыржьуаштӏ. Ауат йрыуазлуштӏ атшламгӏвайсраква йгьи йара ауи ашӏыпӏаква рпны йпхьарныс йгӏанхарнысгьи. Аджьба Кьынжыла, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква йлалу анатра алхӏыргитӏ, йгӏашвдыргвалашвахитӏ, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырзахуаштӏ. Сара Али Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа пхара 13 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 13 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 2 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 14 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 2 градускӏли бжакӏыли. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.